Знон нӕ программӕйы равдыстам Терчы былгӕрон цы уавӕрмӕ рцыд, уый. Йе рмӕг дзырддаг сси. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уӕнгтӕ абон райсомӕй бынаты сарӕзтой ӕвӕстиат ӕмбырд. Уавӕр куыд у, уый сӕ бафӕндыд хи цӕстӕй фенын. Нӕ уацхӕсджытӕм дӕр фӕдзырдтой. Администрацийы уӕнгтӕ ма иу хатт загътой, арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй бакодтой. Проектмӕ гӕсгӕ. Мах та, дам, цы федтам ӕмӕ цы равдыстам, уый, дам, уыцы проектмӕ уӕвгӕ дӕр нӕ хауы. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц арӕзтадон куыстытӕ дарддӕр кӕй кӕндзысты. Цалцӕггонд ма ӕрцӕудзысты цалдӕр хайы. Зӕрдӕ нын бавӕрдтой, ацы хатт куыстытӕм сӕ хъус лӕмбынӕгдӕр кӕй дардзысты, уымӕй. Хъӕндзинӕдтӕм дӕр ӕркӕсдзысты. Мы создали, вот после этого репортажа создали специальную комиссию. Приехал главный архитектор города, заместители приехали, управление благоустройства и озеленения. Мы обследовали всю территорию, ту территорию, которая подлежала благоустройству. На этой территории не замечено ни одной плитки, которая шатается, которая неправильно уложена. Та часть, которую показывали в сюжете, это та часть именно, которую подрядчик именно делал в подарок городу. Касается труб, проложенных под мостом, которые уже, ну, изрядно попортили вид, а подаркой. Что вы на это скажете? Это попортили вид, вы знаете, на этой площади поставлено 3500 квадратных метров плитки. Это на очень большую сумму. И из 3500 нашли несколько плиток, которые расшатались. А то, что подаркой, там конденсат собирается, делалось в зимнее время, конденсат собирается. Вот то, что сейчас мы можем это ликвидировать в течение 2 часов. Но мы этого делать не будем, потому что мы дальше будем изучать вот это водопоток, как он будет идти, а потом уже будем принимать меры. Если бы какие-то недоработки были, мы бы заставили подрядчика их исправлять. В некоторых местах и наблюдались такие моменты. Но если мы приняли работы, значит, они выполнены. Ӕмӕ мӕнӕ диссаг, цалынмӕ 2 боны ацы ӕрмӕг равдис-бавдис кӕнӕм, уӕдмӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй абон аразджытӕ ӕвваст амынд фӕзуаты фӕзындысты. Нӕ уацхӕссӕг куыд федта, афтӕмӕй къӕйдуртӕ иу иннӕйы фӕдыл рӕнхъытӕй ӕвӕрынц, ӕмӕ, дам, дзыхы ныхасы ницы ахадындзинад ис.